Gitu nih Bray Endor, kita udah sampai di tempatnya nih, udah sampai di TKP nih, sama collab sama Neng Dinar. Siapa nama kamu? Neng Dinar. Dinar apa? Dinar Al Humairoh katanya Bray and Brot. Oke, Bray and Brot, sebelum kita main palang pintu kita ini dulu nih, sebelum besannya dateng kita nyendok masih dulu, kita sarapan. Nah, ya, nyendok tuh. Ini tim palang pintu dari mana, Bang? Dari Ceger. Oh, Ceger. Ini dari perguruan apa ini, Bang, namanya, Bang? Cingkrik Cibitung. Mantap, Cingkrik Cibitung. Jangan lupa di subscribe wajah gue pahitnya. Iya. Gimana kita? Ini main di mana, Bang, mainnya? Wah. Di mana ini? Di mana kita? Nggak tahu, Bang. Ini pakai songkoi model terbalik begitu, Bang. Tukang somai. Wah, gitu. Brian Brot, jangan lupa ya. Subscribe Kopi. YouTube channelnya Bang Jai Kopi Pahit. Mantap. Buset, Bang Iko Uwais ini. Wes, ternyata ada Bang Jo Taslim. Bang Jo Taslim yang main film itu ya? The Red. Ah, The Red. Iya, yeah, mantap. Keren, oi. Guys. Tim palang pintunya ada Iko Uwais, ada Jo Taslim. Buset, mantap. Jo Taslim jadi mandor, rambutnya gondrong. Saya nganggur mulu, jadinya gondrong. Waduh, jangan lupa guys, subscribe Bang Jai Kopi Pahit, guys. Oh, ini pesilat ciliknya ada juga ini. Woi, ini ibu manajer. Ibu manajer main di mana, ibu manajer? Main palang pintu di kampung Gandasari ya? Desa Gandasari. Oh gitu. Ini kita Brian Brot ini manajer tim palang pintu Cingkrik Cibitung nih, bersama manajernya nih. Buat lele yang mau ada panggilan palang pintu, ada nomor teleponnya tuh di deskripsi di bawahnya tuh, ya nggak? Perlu artis KW ada di deskripsi juga tuh. Agak kencengan dikit. Bersaksiin lah tim palang pintu Cingkrik Cibitung cabang Ceger. Cekodot. Bang. Buset lu. Pagi-pagi ngecek banget ke pribadi kampung orang lu. Buset lu. Serombongan begini. Wah, ini yang erok ini. Bang, rumah gedongan tuh rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Oh. Gua kalau mau tahu ini rombongan datangnya dari mau mana, tapi luar kampung gua, lu kudu permisi. Oh, kudu permisi, Bang. Lah, kudu permisi lah, kamu kemarin mah. Lu kata tenggara apa dari kampung? Bang lewat dong, permisi kamu. Bang, bikin tape dalam keranjang pakai ragi biar cepat matang. Iya. Sebenarnya siapa sih abang-abang pagi-pagi bawa rombongan daripada datang? Belum tahu rombongan saya, Bang. Lah, gua makanya nanya rombongan dari mana ini? Ini calon Gua ngapain? Calon desa, Bang. Calon desa. Baru sampai sini aja udah pakai di palangin, nggak boleh pakai di sabun, pakai pantun. Aku gua jual rumah yang punya aja. Belum saya banyak kata, banyak ucap, Bang, saya bilangin, Bang. Asal yang manusia bukan dari batu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa tadi nanya rombongan dari mana nih, Bang? Rombongan dari mana ini, Bang? Bang, jalan-jalan ke pasar Kenari, Bang, beli buah beli yang macam. Saya mau rombongan datang kemarin anterin Bang Iqbal yang paling ganteng, Bang. Iya, makanya, Bang. Ini Bang Iqbal ini. Sampai kayak si Boy. Si Boy. Iya, yang ada di TV. Boy ayam. Parah amat lu. Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya. Abang datang kemarin, saya pengen tahu maksud sama tujuannya, Bang. Oke, tahu tujuannya, Bang. Tujuannya Bang Iqbal datang kemarin ngapain, Bang? Gua pengen tahu rombongan. Udah sedia makanya saya jalan-jalan pas kemarin. Bang, jangan pas kemarin di buan pakai cara borongan, Bang. Saya sama Bang Iqbal datang kemarin, Bang, pengen minta Bapak Domas. Domas ya namanya? Bapak Domang. Nah, Bapak Domang punya anak perawan, Bang. Buset. Oh, jadi anterin lu untuk Bang Iqbal kemarin tentang perawan. Mas perawan, Bang. Sama perawan coba gua. Nah, lu belum pernah ya? Ayo. Nah, Eka Suryani, bener nggak? Nah, lu gimana? Eka Suryani, Bang, namanya, Bang. Tahu namanya. Bang, kagak salah Bang di lemari, tapi saya kagak dikunci. kuncinya. Iya. Kagak sari Bang Iqbal datang kemari, tapi saya minta Ika udah ada yang punya. Buset udah punya. Lah udah ada yang punya, enak aja lu. Sekarang bang udah punya. Ah, udah yang punya. Lo kira yang punya siapa? Bapak Domas anaknya. Lo kira yang punya siapa? Nggak tahu bang, siapa yang Yang punya? punya sama bapaknya, taunya gua. Ya, sembarangan. Sembarangan dia kalau ngomong bang. Oh, enak aja lu. Bang, cukup kuburan Cina, kuburan Islam Bang Iqbal nanti. Yang kata yang Ika udah yang punya, tapi Bang Iqbal yang berani percaya bang. Lah, lu udah ngancam doang. Gampang jadiin. Lah iya. Bang, kalau jalan lihat Kemayoran hati-hati jalannya licin. Iya. Daripada lihat Bang Iqbal gak kesampean, abang pilih mati, abang bakal. Lah, Mending lu pada pulang aja lu. siap-siap pakai surga kali mas. Itu lo ngomong bawa siapa itu gua itu? Lu belum tahu Bang, ini Bang Iqbal nih. Orang gratis bang. Bawa siapa? Nih, ini namanya tuh, lihat wajahnya. Lu sering lihat titiknya nih. Siapa ini bang? Ini Abang Sule. Abang Sule. Sule hitam amat itu. Wah, lu kurang lu hitam gitu. Nah, yang ono no, non dia kan no. Siapa dia? Yang dibilang bang, nih, dia Tarno. Lu kok dia Tarno? Dia yang kita percaya nih. Ini namanya. Dia Tarno. Bang Bang Iqbal ini. Nah, mana nih? Dia nya. Hidungnya gede amat lu. Dek. Nih, ikutin saya dek, pantunnya dek. Pantunnya. Ya. Oke, ya. Kapan? Jalan-jalan. Jalan-jalan. Salah jalan, jangan jalan-jalan bang. Kemana? Nih, lu ikutin aja pantunnya Ya, deh. ya, ayo, kapan? Naik perahu di banjir kanal. Naik perahu di banjir kanal. Banyak mujair yang pada mabuk. Banyak hujan pada mabok. Comotin. Lu belum tahu ikutin aja. Iya. Balikan. Naik perahu di banjir kanal. Naik perahu di banjir kanal. Banyak mujair yang pada mabuk. Banyak hujan pada mabok. Lu belum tahu artis terkenal? Lu belum tahu artis terkenal? Kalau buang air kagak pernah cebok. Parah amat. Buset. Pulang aja tadi gua. Bang, urusan di sini kali bang, udah pakai pulang lagi, gak usah jalan bang. Lu pada pulang aja. Ibarat bocah angin main layangan di tengah sawah sepasang joran. Pertama Bang Iqbal pengen nikahin Ica pakai ada syarat apa jalan. Nih, mama ya boleh jadi taruhan bang. Oh, jadi lu berdua. Ya, Bang ikan belum ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Jadi gua punya palang pintu kagak gitu lu masuk sebelum punya persyaratannya. oh ada syarat-syaratnya bang. Ada syaratnya bang kalau udah punya perawan 55 bang. Tenang bang, Kagak segitu mudahnya bang. Lah, kalau soal syaratnya kayaknya udah disiapin bang. Saya tanya dulu bang. Pokok bang, Lu sanggup beli syaratnya kagak? ditanya syaratnya nih. Kue bang, kue. Ada kue. Orang jauh nih. Mana? Nah, mas kawin. Bawa orang tua ya. Nah, kue almond. Nah, pisang. Nenek-nenek. Salam. Gua pengen yang pengantin. Iya. Kalau nggak minumnya jus melon, gua pengen yang pengantin disunat apa belum? Wah, buset. Nah, Bang, soal sunat mau gue ceritanya lagi bang. lu sanggup beli syaratnya? Sanggup bang? Bang kuda kuping dari Tangerang ke Dipin Mate cari menantu. Iya. Emang pasang kuping dari terang-terang ada dulu jawara gue satu persatu. Oh, lu bukan dari Jawa, ada syaratnya. Jawara bang lu bisa masuk bang. Gua kira syaratnya boleh Kalau mari. pasang kuping jawara gue yang lima mari, jawara yang ika gue silakan masuk. Waduh, kalau gua salah salah bang. Jalan-jalan ke pulangnya lewat Tegalan. Ini Bang Iqbal gue Betawi, banyak saudara yang pintar main pukulan bang. Asal lu tahu aja. Bang tungtung alang-alang pakai kuda. Ini Iya. pada kuda sebelum di rumah bini jadi ada. Mana pulang aja Nggak pada. lama bang. Mana jago lu? Nih, dia gua kalau pakai sabar. Oh lu yang bakal turun tangan. Buat ponakan gua sih bang. Lawan gua. Ini teh mainan gua nih bang. Pengen tahu jurus lo. Buset. Tahu lah. Musik. Bang tabokin. Tabokin. Buset ini jagonya jawabannya. Hop. Potong. Jawaban gua. Gua pengen potong. Orang yang bang ini sini. Nih, kalau gua nih. Mana jago lu? Ponakannya dulu dah. Ponakannya Kalau gua udah tua dikit. Ini dari dokter bukannya? Nih bang, lu kenalin bang ponakan Bang Iqbal nih. Ponakan Bang Iqbal itu. Ini anak Bang Mat Rojali bang. Bocah hitam kering mana jeli bang. Musuh kagak ditanya ketemu musuh pantang buat lari. Buset, bocah tadi ngerokok. Mana jurus lo? Berarti bang. Lah. Nah, tuh, ya. Tuh, bang, lu lihat bang. Buset. Ponakan Bang Iqbal nih, lu berani tanya. Jangan ponakan Bang Iqbal. Nih, naik Eka. Mikir Rauli Jani, mikir Rauli. Enak aja. Punya mantu kagak? Nggak punya. Langsung aja silat yang menunjukkan. Kalau mau nanya Eka. Musik. Iya bang, nih buat korbannya gue panggil nih, mamangnya Naeka gue kemarin. Kerak telur enak dimakan, makan jadi kandang kuda. Dia peor 64 dan kecuali kuda janda. Asik. Perutnya 17 jahitan. Oh, 17 jahitan. Oh berarti disebut tuh. Udah kakitan. Lu punya mantan? Operasi lah jangan banyak. Mau jualan lo? Bang, lu kenalin nama gue Matu aja jujurnya aja dari Sipan. Ilmu gue ada banyak yang uji dan gue dipatok ke berempat. Oh sakti. Gua orang sakti, lu orang sini lah. Mantap. Lu jangan semenang lah, rokoin. Gua sama itu, gua silang. Gua sama itu lanjut. Ya dulu dia pas. Sini nih. Jangan jadi ini bang, ini bang. Udah bang. Gua nih kalau pengen tahu nih. Wow. 7 tahun di Banten kemarin. Oh, guru. 7 tahun di Banten. Belajar silat. Dan cimol. Bang Poaki pergi ke sawah mencari teri. Yeah. Banyak jawara yang mati lantaran dia yang beri. Maksudnya? Nih, kalau buat ngayalnya cuma cimol nih. Nah itu. Bang, jalan-jalan kita ke Belawan jangan lupa mau beli kancing. Gimana jawara gua ngelawan lah, ya gua main kayak cacing. Jago lu jangan kayak cacing. Bang, kancing seorang kancing masa kali sudah duduk bang. Yang kata jawara berimbau, gak ada rezeki kayak cacing. Boleh lihat barang-barangnya bang. Apa barangnya? Segede pulau bedung. Bulu apa jangan-jangan? Kang Eri, lu kan mau main Eka. Jangan mau kalah, Roboy itu gua. Roboy langsung, kunci bang. Udah punya lama ya? Jangan pulang aja semua. Lu orang percaya. Mamanya Eka dari Tambang 2 kali. Loh. Bang, Gimana? Dulu bagus, sekarang power kan. Itu dia boleh rubuh nih. Adanya percisnya belum nih. Oh, jadi orang tua. Kenal Iko Uwais bang? Iko Uwais. Kenal? Yang di TV, yang di film itu. Yang film judulnya Gembol. Ya, tahu kan? Iya, mantap. Diusir. Minggat. Oh, ini orangnya. Nih, orangnya bang nih. Ayo, tukang dorong kabelnya. Penasaran bang nih. Gua nggak bilang nih, gua panggil nih. Artis juga nih. Artis apa? Mamangnya Eka. Siapa tuh? Bakar gua mati. Nih, kalau pengen tahu nih. Siapa tuh? Lo tahu artis nih, Joy Asli, gua mati. Wah, Joy Asli. Wah, enak aja. Lu sanggup promoin? Sanggup bang. Jangan sampai kalah. Lu bisa bantu? Bisa bang. Jadi kalau menang kita masuk ya. Iya, aman. Oh iya, orang gua bang. Iya, kenapa bang? Oh, bang, lu kagak tahu nih. Mereka siapa? Emang siapa bang? Lah, mantan gua. Gue berantem. Lu mamangnya. Oh, mamangnya. Bang, gini aja bang, di sawah banyak penghijau, baju pangsi warnanya hitam. Lu jangan banyak banyak, mendingan kita berantem. Ya, Iya. Bang, kalau menang gimana nih bang? Ngomong tadi kita, gua menang nih. Entar dulu, udah punya aja punya wilayah. Ngomongin si gua. Kalau kau menang, boleh masuk. Oh gitu. Iya, tenang. Eh bang, Ya, di sono kentang, di sini kentang, kentang sepikul gua taruh dalam kaleng. Wah. Lu nantang, gua nantang, lu pukul bang. Tuh. Gua tangkis Tuh, sama kaleng. ada apa? Iya, udah. Ada bawa istri gua. Musik. Biarin aja. Kalau murah, emang sudah saya Lu jangan mau kalah, masih juga nih ya. Tuh, siap-siap lu. Jangan mau kejauhan lu, gua tebas potong leher lu jatuh. Mamangnya mereka semua. Buset, dari sebelah kanan alhamdulillah. Gua masih pernah kalah dia ini ya. Nah, iya. Gua percaya dah. Buset, jago nih kalah sama. Hah? Ntar dulu gua enak. Hah? Dulu bang, bang tukang laksa jalannya malam muter-muter lewat pasar Kranji. Iya. Bukan cuma pengen kepada jago berantem, tapi juga pada belum bisa bisa ngaji. Bang yang sama orang Betawi udah jago silat pintar ngaji. Iya, Kalau iya. udah jago gua kalah. Karena lu belum bisa ngaji bang. Salah satu orang gua beda, lu pada bisa ngaji kan? Kalau udah bisa Kalau bisa ngaji, lu boleh masuk rombongan. Boleh masuk, Bang. Nah, iya. Bang, kata dari uli, ulinya juga kudu tapi bang. Udah tahunan orang kampungnya Bang Iqbal pada belajar ngaji. Emang lagu apa bang pengen didengerin? Lagu pop, rock, dangdut, depo, Ngaji, ngaji. Ah, Yang bismillahnya. Oh ngaji, yang ada bismillah ya. Bismillahnya. Dulu. Kalau Bang Iqbal suara tadi segar-segar butut. Oh. Iya, ada aja dah. Oh, ini mamangnya nih. Ponakan. Ini tetangganya bang. Dari mana itu? Tahu. Oh iya juga ya, mukanya sama. Lu dengerin bang. Oke, Bre Brot. Yeah. Baru aja kelar nih tim Palang Pintu Cingkrik Cibitung cabang Ceger. Wah.